Tras varios días de intenso calor en la Ciudad Blanca, este 3 de octubre en Arequipa tuvo un cielo parcialmente nublado y en la tarde, algunos distritos presentaron ligeras lluvias y fuertes vientos produciendo ventarrones que se llevaban todo a su paso. Frente a ello, Senami advirtió precipitaciones en la Sierra Media y Alta hasta el 7 de octubre. ¿Y cómo está tu distrito? Casi le cae al joven.